Shibukeni mwe bana ba kwa Lesa, natotela sana pakumona ukuti muchili mulekonka ama sermons yonse aya twaposta. Ilelo ndifupanga fye announcement yokweba ati natubwela kabili twalakonkanyapo umulimo apo twashilile. So mwe bana ba kwa Lesa, eh, mube abaiteyanya konse kuntu mwalatambila iyi video na konse uko muleumfwila ama sermons, tuiteyanishe ukutila tumfwilepo na fimbi ifyebo ifyo twalaposta. Ni pa mulandu wa kutila ka foni kalionaika, nomba ilelo eh, Lesa natupala nabikapo icipe cimbi kabili twalakonkanyapo no mulimo uyu kuleka ube kuntanshi. Twatotela.